matugorero na tari guikase kenyorukia Iringa Kenya kina kirongo konyona na umugaka Charles Asati onyorene kero konyora Charles Asati ni gari ngomo minyoke yata asorongoro usi onyarega korete rense ya Kenya ebinto awo kana na iridi bageri abene kumwari ni ase studio endato tebi ngakisabali ya bete yobo minyoke asensito ya Kenya boigo ngakia kinete kurwa ase kenyore ketore ende atwerere na iridi bageri abene kukwale ni mwanju muri nyorana naboganda kutubwati asensemeli mitandao tonyore Ndizi TV News asensema ya Facebook boiga sensemo ya YouTube naboko tonyora Ndizi TV News yoko nyachingaki naboko tweet at Ndizi TV News boiga karengel kia naboko gutuma wetera se namba era se skini ya igora bono tiangende masemo ngarigani Charles Asati SMS yo mwana ekara watwerera ase umwana wae mwaka Charles karibu sana ase ekitasen kia Ndizi TV bono ningani yote yo mwanju murina ayeningo toraja kirabu buya bono morali anja nguru Charles Asati mamesu Masuaru nyakina nche nonyi boira aiga asakuru kwiringalia nyakina aiga gere nyakongo sabro keseni manga division ogetutu masawa aseigo eki mwacha kubori tinda kemanyangere kyo tiko mramboli maiko batebe laki kigero endete kweresa mwaka Charles Asati mwaka kyo kweburetu asekenyore kwateba Keiringa muyamano njo mwaka na iburetu 1940 aseiringa igaiga kuruororo na rueto ronga soe kerna kinire akeigo ngaso skuru ya kroknya kuro no ambana be kurukunya ikuru skuru yo boroso ya nyikuru igere buskunyuma bwana gukimuina gake omali aye ngasoma ngaike kirasatu bisi kambura ngabwati njera nganda kuriye bisi kiricho kajikatore cha ngakiyi katore cha ngajanga ruo nkaira naka karanga bitoki kibya tokire ni nyirane skuru someniki kaira ne skuru ona rekuruga iga nagenda asakuru kuitibo igo tutaranda gwagajire itibo ugajigwirigirie skuru fees yo makwirana obaibori bao mbagwate gento nange ke be nyarete okwenyara bete nyarete guru ya bese kora mbagwate bese igo karana irana nga so skuru naende iyo ekorkuitibo primary ngasoma ngajakira umamnyoka nororo lakini mwana kwatana kwairanire nande skuru dire kwatigirite class to kanda gotore chai nande kero kwairanite kwajakirite class isa to na jakire class ibere wono nando kaira na mai wono kaira na magega ekora wono turuji na jakiro boire na ne bira nona binare kokora wono kaira na umpie na ende ngajaka go kogendera ne skuru kanda ne skuru nango uona are kurugaka taringa na menye to ne skuru na bere ara tayinsa tibogera tambe kuchia se mumuina yo na are kurwa botambe anera naka yo sanga biwa kabogire kira wate ne skuru ya lenga tambe mwagasati ande ndoje ona are go utanga na ne skuru nyora bana baraja korana kana are kuruga iga ingo ikororo anya bana guchimbaraja skuru na ande banyoro ngaja konyora ngana ja kiroko minyoka esenge njongo boka mambi namnyoka bakororo na mogoroba namnyoka kurwa pakati nyireru ngaja konyora ngana narire okominyoka ngaja kabono gosoike gwanda kumnyoka igo ndi gwaja geri bono kwende skuru kominyoka ego gwaja kumnyoka ko kwende kirasi ya kabere ego sibono kwarachire kwarasukira ke ojibosyo kama na chirange bono kirasi satu na lingo ja kamono goja kumnyoka brende njake kumnyoka ororo bono ngoji kumnyoka nyora on kumnyoka bya abalimo bakagoka ngakie ya balimo balenga abande bali kurubogere baje gotosoma taringa na ba Kenya abo kabalenga baruwe guruchisa mukisku nkarambuya tiganja ko kumnyoka na barabaga jago sabo tikante wanga minyoka korai go muchesu numuya akarana rabo ngaja nkamenda chinguru nkaranga tigaminyo ko mumaene egekogera
tokumanya ng'a etalent yao ninki igo bono emiaka ere ngoro jiga kwabwate kiara rinko te utuna kare mwaka jire skuru mwaka twarire emia monta kabeiro monne ntebe ngaki yane twari ko babantu abanene omonto ogokina none kero gochiburu igo okogenda kora omonto omonene nonyana gokora emiaka 10 kome gochiburu igo banto mbare gochia banene engaki igo kware kogenda kora omonto omogima igo asati bono gakwenda skuru no monto monne orengi bono one kero nkogenda skuru ogwete tai monto ore konyara koruga gochia skuru echo ninche bono nkogenda biekana nachikochirora nagoso nabarimu nane twamegwanjana twasoa gatugwiti no monto monene narengi igo ondete omwaka rure korwa ase ekenyoro eke kia Iringa story iga abantu mbaroro bakarure iga iga mutatiga batabwate talent kyokomyoka ntwarenge abana bange anga abana batano kuruga nange nekeng'umbu keriga ase mwarwera korwaria ora bamuramba arenga bari korwa twagenda na barwe skuru igo bono kuboka kwao komambi kwende skuru asati na kwirete buna ugaja kominyoka usinkwa bwate birengererie bi usinkwa rojo ndo kominyoka birengera biro na bibwate egekogera nora nta to manyene onyata buli twebi are gokora nere nakaminyokire onye wakamnyokirie ngabi bakabayibwata igo mbarenga bamyo na injo bono ngachaka buna nacha kumnyoka tuchaka kumnyoka none ebichaka kero to urani rusana imekero to kumnyoka ebisusu to konyora na kitoko bekerera na igo twaranga twagitire igo ngachaka nyanga na bero mundo mokongwe ese kumnyoka na ende nkabane talent yo kumnyoka yasaye buna ambangirete nkanyora nga na bero mumnyoka bono abwe garore skuru eyo boroso wajagire kominyoka ingona ndo kweto moyo mono erindo minyoke omende birengo byo kominyoka asati akana ari kominyoka abarimu barengo no mwarimu ore kurumaragia maragi na no ale nsema ya nyamira ko ang nyamira ruguru kinara na arengo yo kare uri gutangasa kugusiko Kisumu no ya mwaborengo mwarimu engaki eyo ngosomia arenge ahuna bare ko ngumuki kominyoka ane nkanyora ng'omaene na nyori chinguru chokomnyoka nkaminyoka togosoa nyene cheskuru twanya twachire siko into tokanda kuchisiko ange twensi abantu twarengo twarenge yao mayeka mayeko igaro iboliku twarengo robabo onsongo maunya abuna abantu bare omaunya rigo twamubagete kerari gwa kumupira twarengora abande bari kurukwa ba machuma twari ko bekana kinguru sokomyoka abona no twarwerete tukanyora nga twanyorire nga kinguru cyoko bisoka siko eskuru yaita tanyora nga nere kubwa kiregento asensema ya maminyoko engaki iyo yondo jenga no twakorere micheso manga na kikiarange gitie kanene babo musanyandusi bakaletera abantu babo roro ngaki ina linya cha musanyandusi nere isenya cha ngaki ina linya cha ari gucharara wrong jam nyacha bono Simeon nyacha omanyene naga charale wrong jam igo akarutu akamnyokire nalio mochivo itale kwa Sakaria Ongoro engaki eyo tukaranga emechesa yare okorwa egenkara kinyekia egekogera abantu bari gutinina emecheso abasabu kibune nechichibo abagatene emecheso bagusindana boka kome konyora nyandusi yago yatokikuru nyaribari babarabani motaruki kuru babasi abwate ngori enkongu yari kunguse ngori yogo kumi orengera ngatindo jinganti mki yari kuyebua nare yari kubwa kurwase kiro kese na intutu abwe mechiese yo kumnyoka ero abantu mbali bagutubwa ines guru yoboroso to kwanda no ende to kabes guru no ines guru yoboroso paka tisi degree kero to eto swaji kiro kese wana ngana kyo chaba mnyoki no na banka
bande mbali bare butubwa wana twari ku note kisi bali bagoja wana gotu ari tuonganie bono Nyamira ngima itoja ku note kisi tuonganie Nyamira ngima Nyamira ke wanda geito kero twarure manga twagekorere sironga nsari agatinga roga konyo wakumpira nombono ari keru bono irimo enderede ase bono gwajagirwa eso yasa mangana ijiko sori asa nena sukuminyoka bono kwebire bitabu kyara ga skure waje gosoma tari mamnyoka kwire to asati bono kwebe bitabu gose ngakiwari go balance ya masomo amo no kuminyoka kwao ndwana kitoko ande skuru go wajire skuru chinga kinjiro lichoko grass e period yago kamunye koli chisa nyamo kora twagenda masoesi ande bono ngochaka kurwali ngo myaka kurwali ngora paka naika ngo ikabo irire mambi ngorwa ngo myaka ande yote na masoesi ngendrete still bona masoesi yago kanyakora mambi na marogoba aina masoesi ngendrete bono kimaite nganko genda ni maite senko ngendera ngora ngasigiti kulingana ne chiswiti cyane kime chese nagakorire nare go myaka atambi egekogera wrong races nakamyoka 100 meters 200 400 nekirire cyose no korde skuru yo boroso bana kar kwandra kumyoka skuru yo boroso ngana ndwa jito gosko nyumandara kole skuru yo boroso ninyimogete karatu amyogete Mombasa abantu bame bakamya koranyora ga kumyoka uyanka bwa abantu bame bami yani bami n'abakesi bakanyora nkomnyoka buya bakaire rietariane bagateya ngaye gukora skuru twajiro kuyi abo Mombasa bana mwachira abo Mombasa komnyoka wana kara wacha akabo omali ana wachete nyuma ndara gukora skuru bakajamba skuru yayo boroso kwa rosom karawaja nkamaya korwa ngabanga onko chenjone skuru achenji nganda kya nungu ngoko chenjere skuru ndiki bajire ogo ande bacha konyora bansari skuru ko bwate ke uyo kominyoka ndiki bajire ogo ndo mayete engaki ito ntwa mayete mamnyoko ingi kyarenge ko konya iko turamanya buya ande no mpaka bono muna minyoka tenga kura iga kene ngerie mamnyoko twaroje kana tokonyete lakini ko katurabu oje ko totego so konyagire katura jakira alinze kero bono bajire skuru wana kara bacha ngajanga chenjia skuru nganda kya nungu okabata malinde mbako iyo ngumba basa kongira kabura yumantara akora standard 8 umutinyi kominalimo ama mnyoka goje bakateba ngamo moche bosongo bago jibago to mnyoki abu barbio na bako de mwenda bosongo na bami bakire bakurika barange irwana twarangira kujukuru kwa ndocho no baturusiri ali bago torikera makarata singa aye wabuire ko ira torto kolike ay dai tu skuru tu akoretero skuru tu kolite bona libaje te bakonyore bono gracias itu tegwe iko bona no bakonyore de stadium rende bakabona ngo iro kali kandu stadium patrusiti ngabantu 12 bono ngo kuira bakali bono bwatera bwa sadio je konde ina kiekero bakwire de ngwaje to ganjo kagenda igana kwate to tamamba koira katurenda sumudumo komoke kwendo mayudora agenda nyirano ne moroberbu mugano no genda kunyubwadia karoto na Charles asati agotoerere sabali ya nene yoko minyoka senze ito ya Kenya toska kwira tora sentundende ya kabiri ya mono murali Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cy'ukuberia mache DVD players chi machine cy'ukugingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge.
nigobare imeyomo chokisi ase nyumba ya Guzi Plaza room number G2 naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mbemano manjumuria garana takuririo mugano nekero na Charles Asati agotwerere sabari yayo yo kumyoka ngakia chagete ngaye igete nane ngayale bono goika boni ogendera gutubwati nyora na boko na gutubwati sense miri mitandao YouTube tonyora Ndizi TV News boga sense miri ya Facebook na boko tonyora Ndizi TV News yoko nyachingaki na boko to tweet @Ndizi TV News igogendera kubwati murobiri yo todi na Charles Asati Charles rinto ate abona bono mwairwa marube asegeti kya gusi stadium ngakie yo elinda abana jeshi bajire babaire nkwanjirane koiru wanajeshi hapa ya muno muralia akara twa maruba ayu ndugiye tikwanga gekagera bono twabete munege sangia abantu abange tukaigwa maruba ayu tukanyora ari kire itukogete muri bote asegete asigeta ngai Asati ona twamugete tukatebunga muri nega ari koru Kisumu mogenda paka na Nyuki tukaline gari tukaenda bogakia utoko chikoika na Nyuki ande mugaso wale ntoko ikororo bago to welcome no to akorete kosi no to akorete gakuriro eya alenga 1965 bone kosi moja done yuko mnyoka bono kabisa training kabisa wana tole kosi ya yo gechesia kanyane Goiko kore training yokore umaye ja kama mnyoka ngagie ikonyora Kenya bona ria ikonyora nyoro sibole buya dentote ono riri na ribono abantu bamenyete notice teni masie vitale kurwana bona batagete tumanye bwangu maete cheste gotebunga le no kumnyako kali egento kiroro gotebiguno gotebunga emirimo yawe yaikire ngogendo muna bona mangana toketa gekeye nora baringe sibari gwa kumupira mupira uri wote neta kaya mangachwa babe kiroro rime bamnyokira abari esto babuguri kibunduki bara batebigo omogenda sigete bono wigiranya Nyuki kambi no mwenderete ko mageri mogenderete ko egeriwa nani mugosikoja yi Asati kurororo tukaenda na mageri ayi tugakora akara twakora twaranga twakorire turujire twarure manya twakore training ya machesi twapass out tukorwa togatebulende ngabono one training ya mamnyoko muchaka arito jagete training ya mamnyoko toko mnyaka toko treni abana twabera bona abami toko burukore ndo turo abasigari bona Asati obera musigari bona abera musigari ono mamnyako tole ase ebigwanda toko irwe kambi twa treni toroko to treni twarwa twagenda siko twarangiriwe twamnyaka 1966 Kono mwaka mwa beta abugo 1965 bona 1966 bona gete abuno omamenyete rende togwete 1966 no tole 1970 togo nganyigwa togo chana Nakuru asakuru kuraneti wono ebine ebikosi bibigo chenchani keriki alenge Nakuru gekagenda alistwaru eki alenge girigiri gekagenda ranet bono mwajenji webikosi ebine mwarura ali mwajire gaiga egendera bana Asati tukarua tukaenda renda masoesi tukanya toko choru naende ase kumnyoka ntende twachorwa abantu bali bachoru bagirwe kambi baji go train toko chorwa 1968 nalio 1966 na tochorire tumnyoka tenkabwa abo mamnyoka yobwete na lia ana kimi kiatie mia yemo
ne chiati chimibere Alliance. ngaki ya yangi chiati Jiati. Nsemo kie bono Asati. abu twari kumnyakera Nairobi akera tu wana in Nairobi turi akera tu agochora abantu bagende siko bali bakobwana bakwenda akera nabwa bakarwo mbangira bagateba nchenchuni Lakini ngwabwete. inabwete bagateba nga ayo turamanya experience yo chikomyoka siko kwara rende bakairo uyo nabwete urengo mutangani okurukuchoni owiti Oyo bete namba ibere. uyo romagere nere garenge police aseigo akairuri bagaria na gateunga bonaye uchokorumukia next nayo kwenda Ngwegwete bobe Asati karoko de bone na ya. nare kuigu bobe gekara tinda manya isiko ninki kwarari namanyera mangana isiko ngaingiego jikokoreka no gete ngo enda njikomnya kamino muna namyo geta ngibono na wandengerete kumbe siko na mangana kogenda o chikonyora no angete gekori Ona ngwamanya. Owiti ojire. tinajikomanya uti akagenda nandi kende ngen nare gokora kogera onyo bisho ba mochori nga nere basekera twa airwa baganda bakamnyoka bagakora ndu tukaenda na masoesi 1968 nari nchorire nkagenda asi twari gutureneria aguru Thompson Falls awere Nyaururu ariwo Ikuyu aho no twari gutureneria ai altitude twari nge abo Kipchoge Keino yabo na Tartemu aba Penny Gogo abantu abange twari ngororo yabo Ezekiel Nyamao yabo Daniel Rhodesia No ba konyore tusina kwa banyore. to basa kurukanga Rhodesia oitani ringa tanga nere uyo kumnyaka bon oyise oyise twari ngomo karua rende tukachorona tukaenda Mexico 1968 na tukaenda te Mexico nkairua kumnyoka 100 meters na 200 Bono wagoro bojuni akamaya bose. kombeka nsema yelire inche Nyamao naro musikishiro kuna Talbon na Ezekiel na Daniel Rhodesia kwa abantu bane no twagenda taria tukaminyoka 100 meters thing get final kakola quarter final 200 the same tukamaya guru tukajakirire irende bane rire nero njagetie nje njagetie Au Mexico moro usekero mwere ni Kenya. abona Mexico tole wana twera ndende twabwire tuse twabwire kato wana twaje tukominyoka wana ngo tuko jaka wana tukominyaka ko ngo jakigete una na chakia ngo kereta na mbe yemo bakogenda uyu kabiro kogenda guchika na yakurigiria 100 meters ogwetwa n'umuntu oyomo urio ndogo kibwata okogendera nena bitariponi uhinyama ukibwatiri tangene kana mwete nero kogenda kwenta itonde kanyona bali munaringe abuna ba America naindu tukarwara tukonyora stili namba isatu to ibere tole bakagenda utesho ukibwata kwengusa ekwerera tukaira namba ibere tukorete silver America koira Gold. bas kurwa bure tukoteanga abantu abanga kibakara baire genteke ono tu kwebwat torenga kidogo getureni tukairana Mukwere na Kenya bona. ona gara tuerana tuaja kwebundi sanga kitoko kora Nakimoko namba ibere ujeyamo. 1969 toko irwa Europe okora masoezi anu abito kujikumnyaka n'abantu ba Europe bono naro turubwate bantu ba Europe bakorworo toko treni toko bwa arantu abwete mekiase mengi gareta jigo libele
ejia ebana gose edimu eringi mama ba ibono ne ejine cyane ejia obona abona yurubu wajire yurubu bano tokumnyoka abona toko irumu n'abantu bari bachore twakogenda kumnyoko etimu ya Kenya yaje kumnyoka yurubu pas tukurwara tukora 1970 rojire ndamba tukora twairana muirana Kenya 1970 toko chor naende toko anda Commonwealth yarenge Edinburgh Scotland iko bade kana monya kwenda gano mwana no rense meri bonya nyimbo bono no bonya nyimbo ndi omo jesinde bonsi no na abo abanyamao njesi ale muntu tarenge jesi Rhodesia agaka Rhodesia no mwalimu ole tokorwa tokoraki tokogenda Edinburgh nkomnyaka 400 korete gol kumnyaka 200 kwa namba 3 korete bronze kumnyaka lile tokorete gol tokakorera ego twairanire 1971 natogendete Ghana Ghana no tumnyagete nkarwa nkaba first man ase michezo bakanga agendo ngira rugete ngemitira kubeka igatu ngemitira nganga ayibona Simba ya Kenya nokebwate nokebwate ngendekyo ndio tawo kitu cha wana joli ijansi ntajibwati ndo wate utatigalendo karwaro baganjora naende karatu amnyagete African versus America baganjora ngabona njenko ase Africa bari gachora lende bali abakongo bakabarushyo kabaire sema bakachirwanirira abo na aba America bona America baje timu yabo na ntu anda timu yaitu muna aba Africa nara tukamnyakanio kanyana leti tualetire gol 72 71 71 ibone karo moko chorwende mwa emetinyigete yachire ujabu kanyana ara tuakorire buya ayakaera turojire 70 rende tuakorire tuajire 71 73 na tuachorire All African Games 72 71 tuaruro tuajire 72 72 na tuendete tukaminyaka tuachore tukaenda Olimpiki 72 yarenge Munich karo twagendo na myagete 400 if I know ngakora namba inye 400 tukamnyoka elire yeye tukamnyoka ina style yarenge nkongura kini tukarinjira kitoko yekorera nena ende kujirinjira jagete na ende nena kayereta bosio bantu bali nande mulio agacha kabwate runjira ndakaitwa agaitwa na bantu babere tukamya gotebanie Giswahili bono tukuria akara mbali koyu tukamya gotebani ngabano onyo yo chiabwo inumo basa kweta umuntu gojigoeta bo kubaeta bono umuntu bwo gukora ekara bono ne baba ibire batoibire ki chinguru umuntu bwo gukora gogo 100 meters o sprint nana bwo bakora ano mana bakoreta igona ndagakora
kabana mbeyemo makabuga na mbeyemo yewana asema mioka yonsi mwa mioka kwa jinsi jisiko na ria yo kunyura kabisa mwa korte buya kunyura gose igona yakori gose stindo kanda gose kwa korera se olimpiki ya ina korera olimpiki ya sementu tuma ko gendera ngo genda droji bosio igo sura ngeresa ya na yakori nda yakori ti nda yakori joro jerende no chomanya ngandi diririkia ono nende tukara naso motimo mokego ama ko gendera ningo getene no yo 72 agekora turujire ndi ne gwali ngima ya lengi na ndi na tu abwete ase gwali yengima mwete na bantu bagogete kutogo cha Kenya tote bunga gete tu abwete tu ate TV abono ndimo kwena na Kenya gora ti wana dora gora bwatira to kwena na dora se tunde ya tato ode ona kro moira ni de Kenya ngigia bete kera ama mioka ese 20 tunaro ajede nguma na ra kunyira sati na ra kunyirwa monjo muri kwena na dora se tunde ya tato to kwanire na kiroje bajira ali asense ma olimpiki ba mnyokire ba nyanto kire kabisa ba bere na mbeya manguri na bakare Kenya igo tosuka kwena tore asati to tenga kibera ni de Kenya wedi GTV ngoja kwa tu jiarenge chiari kwa tu danganto kende ko bas GTV jiga kwena na tore M-Star Electrical neduke ko ni bintu by'ugutumika istima by'ekinyencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabuate chinsa yechinde, asumu chibuo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chukisi, nigobare aseste chenene yechi bars angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical. Spexels Opticians abubare si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigobare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyumu chukisi na boku bakiresimi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabere enoti ayemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Mwajumuri nandi ni gotuira nda sentu ndende ya gatatu karobono toroje na Charles Asati barura sense Maria Mun kibaira nda sense ya Kenya anekirate abune ba ni antugede sege kone kabisa karoba kwira na GTV kama juwatwa karoba garode na GTV tiadirwe tadura mangoli bagara de na GTV njiatu Asati karomugara kwira na Kenya karomwa mnyokire limu abwire bema no uralia njetinga watenga GTV njiatu tu utatika turueta tojeta kero monta araga teba gutuma ataka gwate TV aranga nintu akobwata kumbe ne kibiki charoje ono nenda muntu yasinyunga ngongo yata bana ngengokora ono asabu no mogo kure kogera ekara ruchinga tuabwire bakogoka batuma gukigoro ono basinyugwate TV ilibona mogere na Kenya sino mwanajeshi ore gosikwarure gekosi elino onde je chesi
Jesi narua mwisho ndikai. Ngate mbori indi naruete Jesi kwa bodi. Ni bora de Jesi ke kwa ngenda te kuruga Jesi ni bora de Jesi wana. Jesi naru 78 1978. Kromono kwaro siri kumnyoka. Kana atigire none mecheso. Ana chakire ko kochi abantu bami. Ngwa bete ko Jesi se Miami. Miami na akora mono ko kochi ko ira abana school. Konyora abantu bomete paba batare ko konyirori kurwese turi. Bona asati kwa minyokire myake menge bintu ne bingi kwebwerere mbuya kyo oroje bwarenga soko myoko kwao. Asoko myaka kwane. Egento ndatebe kirororo guse ndagokere ngaigwa no gochengeria tariane. Kogera onyendirie ngakiri yabono. Anga na inji na wakorekana nga nimbwate gento gyakorekana nga numo na konyegete na njira gete. Anyandiri bana onanyorete guse turuji bana aburi mu mbwatanza bokeiga nuko mugaka antigerete kera aigete boye. Nje bano ntunto iri buri mu bondo bwese. Umuntu gochyo konyegete asense mayaito kurugusi ndebe nafter time na nyore to bulimo riskim na nyandika mayoro ayengi geko gero dare konyora ona abutingo tenga ngiye ko era bali bara gotoa mbatoeti no yo temu temwe bati umurumu aba monene igari ngumusabkibu akamoira ase omoishimigwa oyo tokoroka nga nere sagini sagini akamoira ase president o Kenyatta Kenyatta akamatebie tigagenda ari ase sobo arori sa konyora asa wenerete igona ko te buna engwa wate mondoro ko wata kaboko umuntu tanya to kombwata kaboko ko singenje yo konyore binti na komenta abu umugako yo Kenyatta akaratu achite 72 na tebeti moi moi nero lenge vice president ngaki na matebeti ngabanta abonsi kachuba ligirikiro umuntu chieka isano lakini chieka itiba tiki bachiruete oba chiete bagachia abantu babo naende bakakurusha abantu bandi chinsemo bakaba bona chikaera igo lakini naende ntutu ari chikoboria gakogera ntutu ukuno kungaini twangaini lakini rimwe ariko minyoka sat kwa gaje jinsi jisuko mwamyoka nandi mwira na mwaka irugendo yake mwaka bigiro mabuko togeke bona urai gusiringo sine elibukumigo ukwerendero yuragerero chae ebina bie inendagira kwayo inesa inoroje gaki ngora dore habanda abakomyoka rwasa kwayo gore siringo 10 lakini je nyore ande ngakiri yaito go tware go chakara twarure ngumbu twairwa kere province twataru ese province twakorete mecheso onye twakorete Nyanza kwikatoeto bono mwaka iruji goldi mwaka iruji silver ebinde birombi akabakonyire gose byarenga maridadi ebinama nje ndatenge ebinama maridadi stwaringa agekogera asita yokwara ko byoni ngaki none ngaki yabona iga taira isi goteba ngati gochiko byoni torora jise mochinde ngora torena no na bantu bamnyoki ngwe gubare ebiti byane miwa marieta abo bawe bintu binde jise mochinde kurwa sorongura gusinge ko romo gusiere akwe korengana asati nyabana buno ngonta manye egekogera buno bono kwamboria inje jikobo ngungo jikobori nga ngimota begereti yetagete asegete lakini korengana birengere byao no tagenda kana no bwate getikia ubuna asati muna bono mangero sirie nare gotebi gunga nero yari kirunga na asati statue kite nare ko kante benga ba nemi niri etabu bakanya kuinyorera bono ndi batakore tipo irinkwa de akora tainje bieka ngo jikoge kora aba nene muna bono aba nabwa abashimigo bari bachorire nabakore bintebi irinkwa de bakara twaja gete buna chimbaratere joko mnyoka anene tatu minongo mnyoka renge
ahe mwana onaro ire chimbaratiro cyo komyo mwana aro uri kumnyoko nere buya igo tatigarende amnyoke to gochikoro agachikoro likiru agatigo kumnyoko Akaratiga- tina manyenge njo ayo sene senge njaro jenga ingintu to konye te gosito koe gutu akonye njira onta mayo sena kiekyo koseni kia karatanya konte biwo bisio bona burende nabo kwante ya bana ba Lakini wasati nanda bande kwate no yomo tagito kumnyoka abande barabuna bokora bakwanda na oinaro uri kumnyokete umwana nari nyaruka uri kumnyoka nere buya lakini ere gintu kiagerete ingino gereta gaja kumukanira injira na bari kumnyoka ende province lakini wana karangi namukania anyorete kero bakogenda bajo bararari kero bakoraria akarango mwana unga kibona gaja kuchikonyora siko na no mwana nyaruka akamoito moyo muito moyo uyita akakaraki tagenda umwana undi nari nero uyo no mocho korone ono mojogoro nero uri gukora buya sana na wate no ni certificate kia ya muna ari gukora utatiga bono rinde nera kaimuka kabati kuchibwa ahengo baoro moyo buno muminyoki Ngo bao moyo gose ko ba omoyo mono batebinga mware ko bamuna omoyo bo yone mune birengere byane bire angana mo korego lakini bono ka kirwe kyabwo muntu tekorege ndako omonginere kwate abana nyina bajukuru baraje gukora tinkomanya omonginere kera karuru wakaminyokire taro jo buye buko minyoka rende ate no na bana yambo arengo enga kie itoro jina dirende twa oina role ngo mwana omonene ase mwane wona gare koranga isajinde unuma itamanga na bamina una bakora ngo mwana umunyaro ko jiro jabu kucyaro gusira kujabu tigara soma akaganga na ria mate bibuya ontoro jina njerire ne gonkare siko onyembera ankonya komoro kinga kibakora angana ria ringi byono njenga ikakoirwa minka berororo tiaji gotoka nga abana banko barorande nga kingo ngo bakora ami yero inkia sati ya okonyete atari kumnyoka wogero nja okonyete kinto kende ekero kwarenga ali buna region diense ya Kenya kendo nya kende nke wani mitire bakoruba mugo tumba ke kuba ebina vinda atebe nga nabyo gento angete ikita gento nande buna tu aruororo ngakier tu aruetoro konyo none kero ko egwe kotebunga kwaritayire kokonyo soko gusiri kirububere na kibano kuri kunga ne yakonyora karo kimuti ana yoro jene sai ebinto mbira na robwate binge sana kwa tu jisa wadi ebinde kwa mamnyo kwa bwete ebiro byono mbiriko kokonya gose na ona binkonya kintaon enyendi rinko nkonyore senko bioni una wono nkebe oroje odina mbekerete gotiga kakesunga iga agangwania tugagwe bikijanera mangana kaera wono roje ninje muginyera nganyi tigamoneri igobono beste yo kwa tu karo binde byonse kwa tu obo buyi kwa redency ya Kenya bakori kire bitabu tindo jibesenje ndo jibese bangete kogera una bone karo kogenda masoja day umanya kotewe kwa iru sineri bukumi gachiko kwa kwacha kuri ejija goisane bolio gotenga nkwanyarete bese kwa kuri ibona kwa debane serikali de gobege getite kanene na sabani anjuki chena nya kora getita kanene ge gonyari bo ba ta ngabana bani achuki baka baego ya bona asate kadori de gojigo una bona babale bosio bale bakomnyoka bono na bale ne baite nene ege kogerera minyoka una minyoko nyore genteke eke una minyoko kenyora bona chimilioni kya saira ere sekiri abakomnyoka boniga abakomnyoka bono bona bane baita ege kogera akomnyoka ka kebwa company ria minyokera chianga chiabo chimilioni getu bakoego ebikoro to biria kwa minyokera koegori ki sawati yaba chimilioni gete Kenya nyene oikanere korengera ringa
Onya gwe milioni gete kurwase gete na into toru milioni gete. Abuno ukuna kwa konya kakuro wase. Lakini unayabona Asati Asebo nombos. urikire bitabu binene ingiuragania serikali egokonyerende na naye nkwabeto munianjukie giata agoikabono. Mayete serikali wana toko matebi ngankonye gento gete. Eche anjirane. Utatiga yoka erore ngankie gwanja ekonye yoro kino anere yoro kinga abana bakomnyoka bono mbabe no moyo egere bararenga onya Asati cha kwa gwe gento muneke ntu torogendere mono toja kwa gwe ntu kanna gwetani abuno era bego konya ira konya abantu ngaki bakora Nikubona na kwa dane serikali netakiri kubeke miroberi ebakonye bune no y'abantu bamyokia bakora. Kina kintu twabori twajiro kwekeboria ntora tebu kende gyonsko sikibu ntora rinyora egeko rekera turarore nga twairuge ntugite na turanyora richi Inubona abanianjukia babakuru mubwate kiombe boni gage kubugerera gusige kubarwanirira gusemonyora bintu bike kurwasa serikali. Ebiombe byo bamnyoki ono muna bono babwate kei kei teiko imoka nga tigata genda gukora gintu gitinga toro serie muntu gete gento gete ara tinko bangaina yaya anilesi none biombe bitoko nyakorie kuchaka nga regents tindara gusembi konye kende ebine bintu zonya kuchaka bono na to tutagete ko korra gusembi konye bikonye na bikonya bana bagujikocha bono bagujikomnyoka bono intubi na bataka ngampa yamana kinja bya bakonye yewa aba gusimbare bakomyoka aboni go basembo amurobiyora aboe Asati ka tori tuchukora jemuna bono agento ndabatebye nganda batebye abamnyoki babono onye bakoba no moyo muya mwato komnyoka ne tubo bisyo bomo koikobo mwana umwigweri itanga ni umeko minyoka bya onya todi omwegweri no minyoka to kora gosenkwa kora bya amasikani ritanga ikina kienta kanene orua masikani saba bali bakora aete baokora none kero ko enda sabari ende yonsko se ko enda siku karo masikani sabari kero yora nyorenga obo maene nobe no moyo minyoka serikali jeji kaunti njirorore je serikali jegenga ingijara baera mabaga buna inweji federal no jirejen maso asense meli mo imo kibirengo biji kosoli nona si kaunti au Asati buyamana sana asokomboli swali elio noroje buna bono natebanga ekegwanda kiamanga ngo kwagachukire kiagachiriwe miaka kadhaa lakini ngenda kaera una banta imogende yoko nyobo nyansi nojo mu nyansi no nabwo ko nyobo rimbe ona ne ke kwanda ko gwete kya ka ga jirukuru myake yonse aire oyoge igorete ga ogechagete ochire bwoye otigiro yonde bona na ro kendete na ende targe nkegendre tikende bona yaro ko bamwe adu amabaga ko tanga kitigeri kya ngata ndu bona tokobolia maswa tokoboli ngankie ko ra gintu gitu kitara korero ingi eko gerike wande kiga gitara ikaiga bono muntu yukuburi to kobori kyabanga nturuete contract bona contract ingoji kuburi roje ngete oti gaigo ai kwa sinyunga kene nginda kore tikakeja ko gendra ndi buna ba rolide ege ko raba nene bali buna bono kigabana ekara kigabana jire QCN ne ke wanda muneki anga ba kyaga jire tono torenga ngokore turi micheso muna bono tu abwate cross country chusi o tu abori titu ko korera imi igo ba kane tenga iga mo ja korera imi age kogera ntubwate ki age kogera ntubwate imesigo yaito mai ba segusira igo to jo korera nseminga igo gwetonye ndi tu akebwate ngego tokonye uko boru gwangoro gyo jasi serikali je keso ko bori kwana ko bori ngonya ndibanja baralenga ekegwande kyo ba kerosiri ikiranire ne keroge ikirana bamanyenga kiwao kenem tainko tebanga tigabane mweri etaria ne gusengo ne reba na bara manyengu na baka bimete egeko era tai umate mbori go korekana nga yonko bara simiza bajigo ke kora munanta giti abani anjogi mbarenga bono bali ebigori bino mwamyo gato inyorete babiri batatu bange ta ya batatu
una bono ga Kenya Lakini ntagete gusi Asati na roro. una bana Asati mbaro abo Richard Chuma mbaro toji muchache mbaro abanyamau nyamona tutikarite bono komese timu eri ane lakini abande bonse bachire chisobo manyanga igo Niko igwete. okoera igo bano bari turoro mbaroro bake tunya kogendererie imirimo ye michezo baroro babo abantu nabange batigarete se bono Ano gosemerina. naba bayibono nabange turagendere na barabwo Mbia mona Asati asokonya alibaga kukwandikita senki au kiandi Steve kwa rumugano anekero kwa lenge mu minyoki ya ta sensi itu ya Kenya na ndo ndethe gusira jiko soria sensi ya Kenya. Mbia mona Asati asokonya alibaga. mantara kora amuraria kora una lengi swali bono roje serikali ya mama ene tumanyete nga no tuli lakini bono tugujikuboli no ane estima yoka to nguserugo chaka estima yekobora Ngo wakira mbia mona mwaka Asati asokonya alibaga. Sa tulende Kwana amona. ende itukulinde kumuranya alibaga na botra gosali make ageko gera no kumnya kumete twatigera njira Mbia mona mwanjumuria kero kwanyora alibaga kuririo muganone kero twaringa na Charles Asati oyo manyakande mono asengenjwa mnyokaretense ya Kenya na koyeretere bintu awo angikande ande ntokoretero mugano se studio buna botambo yokoretero mugano oyo Brighton Makoli. Ndizi TV.